Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Strider Channel. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan sehat selalu ya teman-teman. Oke, sebelum kita mulai video, saya isi bensin dulu nih cuy. Pertamax. Soalnya ini bensinnya udah kedip noh. Sekarat cu. Oke, kita turun dulu. Oke, sekarang kita tes suara R9 GPSS jika tanpa DB killer nih teman-teman. Kita tes lagi cuy. By the way, ini kameranya ada di spion ya. Oke, kita lihat kanan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk GSX dia bakalan berebut di angka 2000 rpm nih teman-teman. Dan itu menurut saya hal yang wajar sih. Oke, kita lanjut. Oke, sekarang kita coba tes desibel suara dari R9 GPSS ini jika DB killernya nggak dipasang nih teman-teman. Ini saya coba pakai aplikasi tes suara ya teman-teman, atau pengukur desibel. Ini aplikasinya ya, walaupun ini nggak seakurat desibel meter yang asli sih. Aduh, apaan nih? Oke. Pada saat idle dia kena 89 desibel nih teman-teman. Kita coba revving. Aduh, iklan lagi. Apa iklan, cok? Nah, kita rev. Oke, dan dia kena 114 desibel. Ya, lumayan tinggi nih teman-teman. Jadi ini bisa ditilang. Oke, sekarang saya bakalan pasang DB killernya nih teman-teman. Kebetulan saya bawa kunci pas dan kunci T, tapi saya lupa bawa tang cuy. Tangnya buat cabutin atau narik ini pernya. Terpaksa kita akalin cuy. Tadi ada tali sih, mana talinya tadi tuh? Oh, no dia. Sekedar informasi juga nih teman-teman, kalau kalian nggak punya tang lah, plastik buat ini nih, lumayan buat supaya nggak kotor cuy. Ini sekedar informasi, kalau kalian nggak punya tang, kalian bisa pakai tali bekas cuy. Ini tali bekas karung bisa, yang penting kuat nih teman-teman. Kalian tinggal tarik kayak gini, nah lepas deh, simple. Aduh, si panas nih cuy. Oh ya, ini bentuk DB killer dari R9 GPSS ya teman-teman. Bentuknya ya kalian bisa tebak sendiri lah kayak apa. Oke, kita langsung buka aja. Sekalian saya mau nunjukin nih cara buka knalpot di GSX R150. Gampang sih ini. Segampang mengambil permen di tangan bayi cuy. Kita putar searah jarum berlawanan jarum jam gitu ya. Ini saya pakai sarung tangan soalnya ini sebenarnya masih panas cu. Ini masih panas tapi saya malas nungguin, jadi ya kita langsung buka aja nih teman-teman. Tapi ini lumayan sih, saya tinggalin 5 menit, ini udah nggak terlalu panas cu. Mungkin bahan titanium gitu ya. Ini dia bautnya, kita putar-putar, puter-puter. Nah, lepas ya tuh. Kita tinggal cabut. Kita cabut. Ini cabutnya harus hati-hati cuy. Ini kalau nggak hati-hati bakalan baret-baret. Ini masih anget nih teman-teman. Kita buka knalpot di pinggir jalan cu.
Ini dia, ini baru beberapa hari ini udah hitam banget. Wajar sih. Namanya juga gas buang. Kita tinggal masukinnya pelan-pelan aja. Dan kita rapetin. Nah, ini udah kepasang ya teman-teman. Usahakan jangan sampai longgar, nah. Kayak nggak ada suara trenteng-teng gitulah. Ini panas, Cuk. Si panas ini. Pelan-pelan aja kita pasang. Puter sampai rapat, jangan sampai ada celah ya teman-teman. Takutnya bocor cuy. Nah, kelar. Simple kan? Simple tapi pasti. Ini mana baut saya yang tadi? Kita rapetin lagi cu. Nah, udah rapet. Kita pasang lagi bautnya. Aduh, kena pasir cok. Bahaya kalau kena pasir cuy. Oke, kita pasang. Aduh, ribet banget pakai sarung tangan cok. Buka dulu lah. Ribet lah atuh. Nah, kita pasang, kita pakai kunci pasnya sama kunci T-nya. Tuh nggak ada tali cuy. Kalau nggak ada tali gimana cara bukanya? Oh, tapi kalian bisa pakai bekas sedotan juga nih teman-teman. Kalau nggak ada tali atau nggak ada tang ya kalian bisa akalin lah. Itu hebatnya manusia cuy, punya banyak akal. Ini saya diliatin orang, nih orang ngapain ganti knalpot kok di pinggir jalan. Aduh, apa nih? Oke, cuy. Oke, ini udah rapet. Sekarang kita, aduh, mana plastik saya? Aduh, hilang cuy plastiknya. Oke, no dia. Mau lari kemana kan kamu? Oke, kita tarik ya teman-teman. Ini caranya simple. Kalian posisiin aja kayak gini. Kalian tinggal tarik deh. Lebah. Dalam ini gampang cuy. Iya. Oke, simple kan? Beres. Rebes. Pada saat idle ini sama sih teman-teman. Kita coba revving. Oke, dan dia kena 109 desibel nih teman-teman. Jadi lumayan turun lah. Oke, sekarang kita tes R9 GPSS dalam keadaan decibel killer atau dB killer udah terpasang nih teman-teman. Ini suaranya tentunya lebih adem ya teman-teman. Ditambah juga ini berebetnya ya udah agak kurang dikit dari yang sebelumnya. Ini berebetnya ya sedikit berkurang nih teman-teman. Jadi tarikan awalnya lebih narik gitu. Tapi kalau udah di atas dia udah ya menurun ya teman-teman. Selebihnya kalian nilai sendiri di kolom komentar. Mungkin cukup sekian dari saya. Kalau kalian suka dengan videonya, jangan lupa like, komen di kolom komentar, dan subscribe channel ini. I'll see you in the next video. Bye.